ayŏng adơi kơmơi bơni ƀôn sang khăp ing ih sem lăng dua ayŏng adơi, lu tơpul ayŏng adơi ƀôn sang ta dŏ anih čar Thái Lan anai. Hmâo jing hrơi tơm brơi, jing lơ 14 blan 3 thŭn 2024, hmâo kơnuk kơna Thái, laih hăng kơnuk kơna Việt Nam, ñu pơƀut, tui duah sem lăng kơ ană ƀôn sang Đêga ta lĕ, dŏ anih čư̆ Thái Lan đuaĭ kơdŏp, yua kơ ñu ngă sat. Anŭn yơh tơlơi ñu trŭn rai lĕ anai lĕ ñu hmâo mơ̆ tui tơña kơ ană ƀôn sang Đêga ta lĕ kiăng glaĭ lŏn ala ta dih. Tui ih mưn ih pô, kơ anai kâo tơña ih biă. Hiư̆m pă ñu kiăng ih glaĭ, ƀôdah djru ƀơi sang ih, lŏn ala ih, ñu kiăng ih mă bruă anai dih anŭn. Hiư̆m pă ih kiăng glaĭ mơ̆? Tui hăng ñu pơhiăp tui tơm brơi tui ih mơ̆. Tui hluai kâo snei, tơdah ñu đáp ứng điều kiện kâo đưa ra, kâo sẵn sàng kâo wĭt. Đưa ra anŭn thứ nhất, ñu phải ký, msĕ si ih lŏ hŏ. Ñu pia anŭn Chủ tịch Võ Văn Thưởng ñu rai tơ anai. Laih anŭn Thủ tướng Phạm Minh Chính ñu rai tơ anai. Wơ̆t kơ ơi kơi ñu pia Rơlan Lâm. Lâm. Ñu rai tơ anai. Nay Y Lương dơ̆ng. Nay Y Lương. Dua ñu. Laih ñu đáp ứng ñu mà điều kiện kâo đưa ra. Thứ nhất, ñu phải ký hră anăk Đêga drei dân tộc bản địa. Thứ hai, laih ñu đuaĭ wĭt ƀơi Hà Nội dih mơ̆ng tuyến 17 đuaĭ wĭt ƀơi dih. Đơ ƀing ling khan ñu pia mă bruă kơnuă ñu ling khan ñu ƀing wĭt ƀôn sang ñu brơi dŏ. Kâo wĭt. Čang brơi ta dŏ dân ta, ñu pia anŭn, ñu pia tự trị, độc lập, anăk Đêga dân ta, kâo wĭt. Lĕ anŭn ñu lĕ anŭn, xây brơi pơ̆k, xây brơi sang, bảo đảm kơ ih, rơmang ngă sat kơ ih, xin lỗi. Nah, ayŏng adơi mĕm, ayŏng adơi nhắn ƀơi ñu lĕ anŭn, brơi ñu tha ƀing ƀơi sang pơtô, sang mơnă anŭn. Ñu tha, ih jai ñu tha, ƀiă dŏ ñu mă lŏ mơ̆. Anŭn yơh. Tơdah ñu đủ điều kiện, ñu ra điều kiện, ñu đáp ứng điều kiện. Thứ nhất, ñu ký, drei jing dân tộc bản địa, pô lăn. Laih ñu ký anŭn mơ̆ pô, ñu pia anŭn, mơ̆ pô chứng mơ̆. Ƀing tha ƀơi ñu pia anŭn, mơ̆ hĕ anŭn, Phạm Minh Chính, Thủ tướng Phạm Minh Chính, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng. Laih anŭn ñu pia rút khỏi tuyến 17, đơ phung khan ling ñu, công an ñu, wĭt ƀôn sang ñu dŏ tŏ mơ̆. Kâo sẵn sàng kâo wĭt. Yơh, yơh. Ok. Ok. Bơni ih lu lah, bơni ayŏng adơi ƀôn sang ih hmư̆ laih tui pơhiăp kơ anai mơ̆ng anih krĭng Phú Yên. Kơ tơlơi yơh lĕ anai ñu abih bang bruă tui anŭn yơh ta kiăng. Yua tơ anŭn tơlơi anai anai ñu tơdah ñu tui ih pơmĭn lăng khả năng tui mơ̆ hă, ñu ngă tơ anŭn hă, ƀôdah ñu kiăng ta wĭt, ƀôdah ta yêu cầu kơ bruă ñu tơ ơ mơ̆, tui ih ƀuh. Čư̆ ñu kâo lĕ kâo anŭn tơlơi anai ñu mơ̆ dưi ôh, đáp ứng điều kiện anai, điều kiện anai ñu pia anŭn dẫn đến ñu pia anŭn sự thất bại và sụp đổ ñu hlâo. Tui sụp đổ. Ñu kơnang kơ vùng Tây Nguyên drei lĕ màu mỡ Yuan pia. Tài nguyên môi trường ñu pia anŭn phong phú. Anŭn yơh, đất hiếm thâo mơ̆ mơ̆. Tơdah ñu ký, drei jing dân tộc bản địa pô lăn. Laih ñu ký ñu rút khỏi tuyến 17 wĭt ƀơi Hà Nội dih, ƀơi ling khan ñu. Jing tơlơi anŭn ñu ƀu dưi ngă ôh, chắc chắn dưi ngă ôh. Snăn yơh, ƀing Mi ñu công nhận laih drei mơ̆ người dân tộc bản địa. Hlăm điều 3, điều 4, điều 5 mơ̆ laih. Ƀiădah ñu hlăm anŭn 190 nước đã ký laih. Kơnơ̆ng kơnuk kơna cộng sản mơ̆ ký ôh. Hình như là ngày mùng 3 tháng 5 năm 2007. Yơh mơ̆. Snăn ñu lĕ anŭn brơi pơ̆k brơi sang ñu plư đôč. Ñu bi mdjiê đôč. Phung anai phung luar. Tui si čih hlăm Yôhan kơdrêč 10, êlan 10 ñu lĕ. Ñu lĕ anŭn kẻ trộm chỉ biết cướp, giết và hủy diệt. Ñu plư mdjiê drei đôč. Ñu truh wĭt sang ñu mdjiê ôh drei hăng, ñu pia hăng thŏng, hăng gưm, hăng đao. Ñu mdjiê drei hăng ê drao, hăng ê gun. Anŭn jih jang ayŏng adơi ta ƀơi Thái Lan anai anŭn. Ƀuh hăng tơlơi rŭng răng. Kơ yua si tơlơi rŭng răng. Ñu dê bất an Yuan pia. Si tơlơi bất an anŭn. Drei mơ̆ čang ñu ôh, anŭn ñu lĕ tơ kâo mă sơ̆n, anŭn ñu nao tŏm ñu lĕ mă sơ̆n ñu lĕ. Mă sơ̆n huĭ ñu lĕ. Kâo khŏ hă kơ nao tŏm hă. Khŏ čang ƀuh ƀô̆ mta, lăng ƀô̆ mta ñu hă. Kâo hmư̆ ih nai ñu kâo đủ ơn rồi, mơ̆n nôn rồi Yuan lĕ. Kăn ñu nao tŏm ñu, yơh mơ̆. Tơlơi anai anŭn ƀôn sang drei anŭn ñu pia anŭn tỉnh ñu pia anŭn bất ngờ đôč ƀuh ƀô̆ ñu. Hă, anŭn drei tŏm. Anŭn ñu kơ ñu anŭn ƀơi anai anŭn, mơ̆ng braih ê brơi lah tơlơi kơnăp mơñai. Kâo lĕ xin lỗi, đó là chuyện cá nhân. Không nên ñu pia anŭn ih ƀuh ôh. Không nên tiết lộ. Drei có quyền bảo vệ drei mơ̆. Pơ tơlơi ñu lĕ anŭn đa ayŏng adơi lĕ dŏ tơ Thái Lan anai kơnăp mơñai. Ơ ayŏng amai adơi pap mơñai. Dŏ tơ ala čar Việt Nam kơnăp mơñai. Ñu dŏ ksiêm dlăng. Ñu dŏ rơpia anŭn ngă sat. Hơnă čăm ƀing theng nua iâu đĭ iâu trŭn hă, mơi lên mơi sôk Yuan pia. Ƀơi hrơi tơ Thái Lan anai tui hrơi mơ̆. Tui duah ta, tui duah ta mơ̆. Anŭn tơlơi anai kâo mơit rup djơ̆ pô yơh, kâo mơit rup. Wơ̆t kơ Y Duen, wơ̆t kơ pô anai dih. Y Duen ñu mă bruă mbĭt hăng UN laih. Ñu brơi UN kơsem lăng ta. Tơnap anai, rai bảo vệ ta, jih jang ta, ƀing ta anai, ƀôn sang ta. Nhất là msĕ si mơ̆ ñu mơ̆ danh sách là ih, kâo, laih Marina, Y Thanh, Y Ban, Y Quynh, laih ama Ju, lu ayŏng adơi ta, ñu kơñăm. Mục đích ñu čang kơsem lăng. Snăn ñu ƀu dưi ngă ôh anai hĭn msĕ si ñu âm thầm. Ñu hrơi, ñu hrơi, ñu vận động, ñu hrơi čang brơi tơ hồi hương ñu pia, ñu čang brơi ngă djŏ anŭn tui si hơdră quốc tế. Ƀĕ hlăm tơlơi mĭn ñu anŭn, ñu âm thầm ñu pia tấn công drơi. Ñu kiăng yua tơlơi hơgŏm jing. Yua anŭn mĕt wa, ih ƀuh laih kơ tơlơi yơh dleh, tơ kơ anai mĕt sơn tơlơi ta ƀuh ră anai lĕ, anŭn Yuan ñu lĕ ñu lum nĕč. Tui ta hăng ñu ta thâo klă ih. Ta ƀu djơ̆ ayŏng ƀu djơ̆ adơi ôh, ñu lăng ta lĕ msĕ rŏh đôč yơh. Yua anŭn čar Thái anai tui ta ƀuh ră mơ̆ng mơni pơanăp tơdah UN Liên Hợp Quốc lĕ, čar Mi lĕ. Ñu ƀu can thiệp ôh kơ bruă anai, sĭt hmâo tơlơi truh lu. Anŭn kâo dŏ tơña mơ̆ kơ ană ƀôn sang Đêga ta. Yua hơget mơ̆ng hlâo ta đuaĭ kơ Yuan laih ră anai dŏ ngă brơi thông tin, cung cấp thông tin kơ Yuan ta mơ̆ ră anai. Tui hăng kâo hmư̆ ƀing mơ̆ng rơngiao ta mơ̆, lĕ tăm brơi lĕ mơ̆ng Thái anai hmâo dua tơpul dua čô. Dŏ cung cấp thông tin kơ ta ană ƀôn sang Đêga dŏ pơ Thái anai. Brơi tơ cộng sản ñu tay sai jing ih. Brơi tay sai cung cấp thông tin kơ ta hơdip anai mơnuih djai hă, ƀôdah pơpha brơi hă. Lŏk anai, anai dih anai lĕ, ñu cung cấp brơi abih yơh. Địa điểm. Địa điểm. Anŭn tui kâo pơmĭn anai, ră anai hiư̆m pă lĕ ih ƀuh ayŏng adơi ƀing tị nạn mơ̆ ñu ngă anŭn hiư̆m pă lĕ hơdip tơ ñu anŭn. Snei kâo ƀuh kâo lĕ anai kâo mlŏh lĕ anŭn. Hrơi ih kơi dŏ ung hơtăm ƀơ̆ng huă anŭn. Ƀơ̆ng huă anŭn kâo ƀuh mơ̆ sô čô mơnuih nao lăt băt lăm prong anŭn, djă điện thoại chụp snei. Kâo čang kơ ƀiă dlăng pô anŭn, ƀu thâo krăl pô. Ƀiădah mơ̆ng anai ñu hơgăm. Tơ hrơi adih ñu mơ̆ hơgăm lŏ tah, anai Jrai lĕ. Ñu hơgăm. Kơnuk kơna, yua ñu mă bruă, ñu pia ƀu hoàn thành nhiệm vụ ôh. Ñu djai mơ̆. Tơdah ñu hoàn thành nhiệm vụ, ñu djai mơ̆. Msĕ si ƀu kruĕ anŭn. Djĕt čih ia anŭn. Sat ia kơđôh. Mơ̆ čang lŏ tah. Anŭn ayŏng adơi răng mơ̆. Msĕ si mdê anai, tơƀuh lĕ mdê, ƀu mdê, ñu mơ̆ dua tal, klâo tal mdê đŏt tê tlông. Mơ̆ng anai anŭn, arăng ka lĕ ôh mơ̆ng anai, mơ̆ng yua dih, arăng thâo krăl lĕ, mdê siam, mdê siam. Anŭn. Snăn mdê hăng rơ̆k, mdê. Mơ̆ng anai ñu kơ ngă, mơ̆ng anai. Snăn anăk Đêga dih msĕ si phung asâo, msĕ si Rahlan Lâm hăng Nai Y Lương anai. Ngă asâo đôč. Ñu lĕ mâo trình độ văn hóa, ƀu mâo ôh, tơdah mâo trình độ văn hóa. Čem mô̆, čem anak ta, čem ƀôn sang ta, čem djuai ania ta, xây dựng quê hương ta. Djơ̆ ôh lăm đi ở đợ, Yuan pia đi ở đợ thôi. Kơ yang đi ở đợ thôi. Song quang anai. Ñu pia, Yuan pia anŭn si bù nhìn thôi. Giống như bù nhìn thôi. Snăn čih čang bruă ñu ngă ñu lĕ mơak kơ ñu hơ̆k kơ mơ̆ ñu lĕ arăng phŏng ñu lĕ kơ ñu ƀĕ giám đốc công an tỉnh Gia Lai. Čô anŭn thiếu tá công an tỉnh Đắk Lắk. Nhưng mà ñu làm được cho dân không? Yuan pia. Xây dựng cho dân là không có đâu, xây dựng gia đình ñu. Cái loại này bao che. Lu Bình Dương lĕ lĕ. Công chức nhà nước bị thoái hóa biến chất. Xem ñu pia anŭn vật chất người khác là chiếm lợi phẩm người khác. Ñu hrơi kơ drơi anai čang kơ prăk. Pơ Yuan ñu hrơi kơ drơi anai čang mă lŏn ala drơi. Yơh mơ̆. Snăn čih čang bruă ñu anai mơ̆ ai mang đôč. Yua msĕ anŭn ayŏng adơi ƀôn sang ih hmư̆ laih, ră anai ta ƀuh lu kơ tơlơi rŭng. Ñu lĕ lŏn čar Việt Nam rơngai laih, kơ dŏ čar arăng ñu lĕ. Tơlơi hiăp đơ ƀôn sang kâo khăp pap ih anai ih glĕ yơh. Anŭn yơh tơlơi anai lŏn čar Việt Nam či ƀơi tơlơi rơngai. Pơ tơdah tơlơi rơngai kơ ană ƀôn sang ta đuaĭ čar dih đuaĭ čar anai. Ih ƀuh anai lŏn čar Việt Nam. Snei, ană ƀôn sang tơlơi rơngai anŭn. Tơlơi rơngai anŭn ti anăp ñu đôč. Ƀiădah anŭn ƀu mâo tơlơi rơngai ôh. Hoa Kỳ đã đánh giá, đã đưa ra ñu pia anŭn danh sách đặc biệt, theo dõi đặc biệt. Vi phạm tôn giáo. Vi phạm ñu pia anŭn msĕ si luật Magnitsky lĕ vi phạm dŏ sa lŏ luật kơ, anŭn luật dŏ sa weh. Luật CPC. Luật CPC. Ñu mă 38 čô. Lĕ arăng sốt lĕ kơ ñu. Ti Bảo an Liên Hợp Quốc. Với tư cách là không thường trực. Lĕ anai arăng mrô sốt mơ̆ lĕ kơ ñu lŏ, ƀuh mơ̆. Lăm tơdah ñu tŭ dưn anŭn, ƀuh mơ̆. Ñu čang iâu Việt ta anai, ih mơ̆ng ñu thâo yơh. Mrô sa, arăng srăng iâu drơi nao hlăm čar Mi, hlăm thŭn 24, 25 anai. Đơ čang čih čang ƀing đaŏ ñu pia anai về khŏm khŏp anŭn. Về khŏm khŏp anŭn. Lĕ tal dua, Y Mut Y Duen. Hlăm čar Mi dih lu ayŏng adơi drei lĕ nao ur driâo. Ur driâo dơ̆ng mơ̆n. Y Duen srăng kĭ hră čang plĕ bom kơ ƀôn sang ñu. Čang djai ñu tơdah ñu ƀu wĭt rŭk ôh kơ tuyến 17. Y Duen laĭ laih ƀơi hrăm hră kơ đang đi laih. Mi bật đèn xanh anai, ta ƀuh. Snăn. Anŭn ñu huĭ, anŭn ñu huĭ ñu mă ta anŭn, jing kơ ŏng đơ̆p lưng ŏng anŭn, mă ta anai anŭn, čang ƀing kơdơ̆ng ƀing ta lŏ. Anŭn yơh. Mlŭk hă. Anŭn kâo ƀu mlŭk ôh ayŏng adơi. Ư tŭ, pa tŭ, djai tŭ, tơ Thái Lan anai mơ̆n. Nao yơh. Hrơi adơi ai adơi djŭ kơ adơi lŏ hơdip mơ̆n huĭ ôh. Yơh, djai. Djai săn săn lĕ ƀôn sang anai yôm, djai duam djai ruă mơ̆ yôm mơ̆n lah. Yơh lah. Pơ ƀing ñu anŭn kơnơ̆ng Yuan lợi dụng sĕ tơ ih lĕ anŭn ƀu kơnơ̆ng djai tơ pi iăm sam ñu. Yơh. Djai mơ̆ ñu anŭn Yuan mơ̆ dŏ. Anŭn yơh. Ñu djai kơ dih anŭn, arăng brơi phong bì ƀiă ƀiă lĕ djai anŭn, mơ̆ mơ̆ pô hơdơr msĕ si mục sư Tôm anai. Hăm lan tuan lan mă arăng hơdơr hning ngut. Lĕ dŭm anŭn ôh. Msĕ ih Pham ih Ñuôl anai, ƀu mă arăng dŏ hơdơr nanao. Dŏ nanao. Dŏ nanao. Yơh mă. Anŭn yôm. Tơ mơ̆ tŭ sap ƀing ñu anai, tơ mơ̆ bruă anŭn.